Unboxing Oppo terbaru. Selamat datang di channel saya. Ini Oppo A5s. Ya, kita bisa lihat jaringan. Ya, telepon seluler tipe CP warna merah 2 GB di 32 GB Full HD. Oh, baterainya lumayan. Dual kamera, All Beauty, Oppo A35s ya. Ini boxnya ya, Oppo A35s. Ya, kita buka. Ya, ini susah ini dibuka. Ya, sebentar dibuka dulu. Ya, ini telah di unboxing. HP-nya menyala ini, saudara. HP-nya menyala di dalam. Udah jalan. Iya. Wes dikisi. Kan menyala sendiri HP-nya. Ya. Ya, ini pasti ejector, buku panduan, softcase, dan pasti ada ejector. Endi ki ejectore? Cakep siapa? Ya, kita ini kenapa udah nyala ya HP-nya di dalam box ya? Oh, warna merah ya, ya merahnya seperti ini. Masih tersegel, terbungkus. Iya. Kita buka saja ini. Kurang isi Layarnya. dan Iya. Udah anget HP-nya ya. Bisa kita lihat. Oh. Ini apa namanya? Layar, masukkan kode pas. Kode. Ya, kita buka kode. Nah, kita langsung menuju spesifikasi. Pengaturan endi ki? Oh, ini dia pengaturan. Masuk ke beda ini. Aplikasinya beda. Manajer Oppo Cloud. Nah, ini dia tentang ponsel ya. Ini versi Androidnya Oreo ya, Android Oreo. Ya, kan Oreo ini gambar roti Oreo. Nah, kan prosesornya Eagle Core, RAM 2 GB, memori perangkat 20 GB, tersedia 32 GB. Oh, ini 20 GB terpakai ya, tersedia. Versi kan untuk memasuki mode pengembang nanti aja ini ya, 5 Maret. Oh iya, ini baru versi baru. Iya, ini isi aplikasinya. Kita coba kameranya kayak apa jahatnya, ketentuan layanan oke aja. Oh, langsung autofocus ini ya. Kita coba shot copy Oppo Beauty. Mode beauty 1.
datamu tertinggi. Flashnya orang nyala. Tidak dinyalakan flashnya. Kok biasa aja kameranya ya? Sama ke flash. Ini pakai flash. Di hasilnya Hasilnya malah kacau. kayak petang. Ya nanti kita coba lagi. Harusnya dipotret. Nah, di sini lebih banyak cahaya. Mungkin ini malam hari ya, makanya angel. Ini kan untuk selfie, khusus selfie. Jahat banget ini kamera selfie-nya ya. Jahat banget. Ya, jahat. RAM-nya 2 GB. Jane apa sing ireng cuma ora habis. Nang arep ning sidik jari.